أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب يسر ولا تعسر، رب تمم بالخير. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين. آمين. Maka, sambungannya situ kala, maka adalah bagi iradat, sifat Allah, sifat iradat nih, itu tiga takluknya. Takluk itu anu, ya kita gawiannya sifat nih toh. Nah, gawiannya takluk ngarannya, hubungannya kah sama aja. Arti takluk tadi. Pertama ngarannya tanjizi hadis. Nah, dan yaitu menentukan iradat nih ketika diadakan dan diadamkan sesuatu tadi. Waktu Tuhan maadakan ratannya itu atau meniadakan, nang meniadakan itu asalnya ada seperti kita nih, ditiadakan sidin, itu ngarannya tanjizi hadis. Artinya pelaksanaannya, makanya kaya bahasa kita kalau lah hadis itu kan nang baharu, kita nang baharu, nang dudi, berubah badudi. Nah, kada kadim dah. Nah, jadi kita termasuk asalnya bahari diadakan Tuhan nang belum ada, diadakan, kena ditiadakan atau dirubah, diapai, garing, susah waktu pelaksanaan, itu ngarannya tanjizi hadis. Nah, hadis itu baharu. Tanjizi itu ya, apa artinya, memproses dan menjadikannya. Itu ya bahasa kitanya telah. Dan yaitu menentukan si iradat tadi ketika diadakan dan diadamkan. Terbagi tiga. Kedua ngarannya suluhi qadim. Iradat juga ada suluhi qadim. Suluhi itu bagusnya, salah itu bagus dalam anu Tuhan, ilmu Tuhan sudah nitu. Hari ini nah, dasar suluhi qadim. Asalnya handak mendalamkan banyu tu nyaman basuh batis kada ngalih. Biar kada bersandal, kali ke langgar sini, situ tabasuh aja batis. Lamun di Jawa, din lah, samunyaan masjid gitu ada can bacabur kaitunya nah. Ini mun datang di WC, iya, datang di WC bacabur di situ. Kalau pina bakas batis kira-kira karena rajikan kami, kita basuh situ. Tapi kalau handak maulah gitulah, handak maulah nang san bacabur tu gini, jangan banyunya kurang pada dua kolah isinya. Jadi kada mustakmal. Kolam ngarannya di lantainya tu aja dia lawan anu itu pornekal nang putih itu nah. Jadi kada batagar pornekal tu. Nah. Jadi bacabur situ. Lamun aanyaran kita sakulah gitu, rami banar kanakan bacaburan di situnya mandian. Caburinya mun kita sini sakulah kanakan. Tapi itu anyaran aja, munnya lawas ampih aja nya. Nah, anyaran itu. Sambil ditaguri jua. Ampih aja nya lawas, tambayan benarnya kaitu. Nah, itu bilang sabuan pedang masjid nih gitu. Bebanyu gitu nah. Nah. Itu gin berahit dulu tuh. Anu bilanya kita bakas tahi ayam, batis basuh di situ. Munnya berahit aja cukup aja. Kada hukum najis lagi batis kita tuh. Kalau tagatuk-gatuk najis. Apalagi mendalam kena barang itu. Munnya kira-kira kalau 50 sinti naiknya basah sudah sindal ya. Calap sudah. Hah? 20 sinti lagi naiknya lah. Basah dam ni lah. 50 sinti lah ini ke sini sebenarnya. Iya. Nah, paling dalam saling kan mantin banyunya sini. Enggak sini dah. Hah? Kan situ lah. Oh, dalam jua lah. Ada kayak aku nang dalamnya itu satumbang, tangah dua tumbang keramik aja. Tangah landau aja. Baik. Jadi kalau kita mengira bahwanya randahnya langgar ikam pada langgarku tuh kan waktu banyu itu ratanya sifatnya anu rasa tangah dua keramik aja anunya tinggalamnya. Jadi biasa saminggu aja nang babanyu. Inya kita menggiring tanah dasar kada kalah, kada mau tinggi banar maulah kada bagus. Nah, itu ngarannya tadi, ngarannya suluhi kadim, dasar asal sudah direncana Tuhan semua terjadi itu sudah ada bahari. Ya kita tuh Ini apa kan agenda lah. Nah, sudah diagendakan Tuhan semua nang terjadi ngini. Waktu pelaksanaan itu ya tanjizi hadis tadi. Itu kan ya. Waktu pelaksanaannya menjadikannya, melangsungkannya. Dengan sifatnya nang bangaran iradat tadi lah, artinya kehendak kalau iradat. Kedua tadi ngarannya suluhi kadim, takluknya iradat. Dan itu keadaannya pada azal. Azal itu sama kadim jua, dahulu jua artinya. Nang seperti urang batasmiyah, inya pakai katanya azal lah. Sammaituka bima sammakallah fil azal. Nah, ya artinya mulai balum lahir itu sudah jam adi nih, jam adi ya kena. Munnya sudah di azal Tuhan, ikam babini lawan siapa ada, kalian anak kena siapa-siapa ngarannya ada sudah, tapi dalam ilmu Allah pada azal. Atau dalam kata lain tadi suluh kadim ngarannya. Nah, jadi makanya kita jangan terlalu macam-macam banar, artinya baik kita nang jadi baik makalah itu bujur baik, jangan kita membuat sombong itu sudah ketentuan Tuhan. Baik kita rendah pada orang, terimalah dengan sabar, itu jua kehendak Tuhan. Orang di atas kehendak Tuhan jua. Nang di atas teh jangan sombong, nang rendah jangan rendah hati, semua kehendak Allah. Yang penting kita terima, syukuri apa yang ada. Nah, la in syakartum la azidannakum. Penting syukur. Nah, ingat, jadi syukur itu dari Allah menentukannya. Allah. Yang ini maksudnya keadaannya pada azal itu patut, bagus, ya suluhi tadi. Bagus, patut sama aja bagi menentukan. Nah, ditentukan sudah oleh Tuhan. Nah, aku baca di sini ditentukan Tuhan jua asalnya. Tuhan ditentukan ikatnya. Ikam-ikam nang hadir ditentukan, nang maambil Didin lawan Aman Baganti sudah ditentukan jua nitu. Pada azal, kepada suluhi kadim tadi sambatannya sama aja. Nah, cuma jangan terlalu ke situ banar. Itu hakikat ngarannya. Syariatnya kita kan bausaha ikhtiar, ya garing macam-macam. Nah, ya, tahu aja kita, syariat kita tuh, anu, jemaah kada beri bekas, nang beri bekas adalah Allah Ta'ala jua. Cuma dengan adanya usaha ikhtiar kita tadi, kehendak kita tadi, atau juga ikhtiar, ya kehendak kita, pilihan kita, itu nang nimbulkan pahala. Nah, kita kemari ada hati handak kemari dapat pahala, ya kanya kemari kadada niat apa, kadada dikehendaki, kada apa pahala makanya. Pada sudah ditakdirkan Tuhan jua, makanya kita harus dua, dalam dan luar. Nah, di dalam ini, luarnya ini. Ini orang tahu dalamnya, apapun yang terjadi, kada nang terlalu putus asa atau sombong, kada mau. Nah, itu orang bertauhid. Nah, bertauhid ini seperti laut tak bergelombang, ya. Nah, ini orang nya mau bihiri kada mau, sombong kada mau, ini semuanya dari Allah Ta'ala. Nah, ini berkaya kayak apa aja. Contohnya aja, Nabi Sulaiman. Mana sidin sombong, sidin tahu aja ditentukan Tuhan. Penyugihnya Nabi Sulaiman itu, dunia semuanya ampun sidin. Dan kada melalaikan dengan ibadah sidin gini, tetap sidin seperti seorang nabi. Nah, kita asal sugih, bisa aja, bah. Ai, asal susah sugih, kada ingat lagi lawan langgar, kada pinandu lagi. Ni ada di ni kada nang anu pang. Artinya kada nang mahayal, atau ada-ada fakta. Kalawasan kada ka langgar, ka langgar. Ada apakah nah, dia bingung melihat. Banyak perubahannya. Perubahan baburuk atau nang bahanyar kan bakal ya toh. Nah, kan, kada pian dulu di langgar, asalnya kalawasan kada bisa ka langgar. Nah. Musim-musiman aja lah. Kata orang kada musim-musiman. Ya nang jar kusenang rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillah wa iqamis salati. Nah, beberapa lalakian dari puji Tuhan nang tidak melalaikan inya daripada mengingat Allah dan sembahyang. Walaupun inya bajual beli, bai'un tadi. Wala tijaratun, dagangan dan jual belinya, walaupun nang miliaran hasilnya, kada meninggalkannya. Karena itu hanya ujian Allah semuanya, makanya dipuji Tuhan, diabadikan di Al-Quran. Rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dzikrillahi wa iqamis salati wa itaiz zakah. Nah, bayar zakatnya pulang. Nah, dipuji Tuhan, diabadikan Tuhan. Mun Tuhan muji, tetap kada bisa hina. Nah, kita aja kakau tu, makanya pujian Allah. Itu ya nang jarku semalam nang pokok ingat ah. Masjidnya di urangnya urang dalam Masjid Quba. Nah, nang sepanambayan Nabi bangun itu sebelum Masjid Nabawi atau Masjid Madinah, Quba, Nabi dari Mekah hijrah. Hijrah ini karena Allah jua pulang, kada nang bajajalanan, karena handak dibunuh urang di Makkah, nah istiar Nabi tu. Dan sudah disuluhi kadim jua hijrah sampai di Quba, istirahat dulu, membangun sampat masjid. Adakah nang kawa nurut kaya itu? 20 hari tuntung sebuah masjid. Itu Masjid Quba. Urangnya berkajat semunyaan, gontong royong. Wahini ngalih banar makanya begini kaya aku situ soal gontong royong. Ngalih banar. Ya nyaman, nyaman lagi susah-susahan. Rakat lagi kita merabut kemerdekaan, rakat banar nih melawan Belanda. Kisah urang bahari ini nih, kisah abahku. Nang urang kampung ini nah, siang bajalan, anu pintaan untuk menjamu inya, inya kan di hutan guring ke siang. Tapi itu pun ada nang masuk Belanda dilaporakan, tangkap anu pulang Belanda tu kan. Makanya zaman Belanda itu rasa bagantung rambut sahale jar abahku. Kalunya urang kampung ada nang masuk Belanda, dilaporkannya nang rajin pintaan ni, ditangkapnya cagarnya, dibunuhnya. Bila ada pulang nang masuk Belanda, dipadahakan lawan tantara kita nang di darat nih, nang ekstremis ngarannya. Anu, ngitu nang culiknya pulang. Maka nyaman itu, nyaman banar mun ada musuh pribadi memfitnah. Hukum belum berdiri lagi, anu undang-undang Indonesia ni belum. Nya mati, mati ya. Fitnah inya ini masuk Belanda. Ya urang masuk Belanda pula nang di sini, padahal orang Belanda ini ya nang rajin mendukung ekstremis, nang pintaan ini, nah, disulit demi itu. Nah, tahun berapa itu? Nang sekitar tahun 40-an tuh. Nah, 40 atau 30-an. Nah, ini zaman perjuangan ngarannya, perjuangan kita. Kita bagus dia tahu jadi maras. Jadi aku melihat perjuangan atau biar filmnya aja lah. Perjuangan tuh nah maras. Jadi kita Indonesia ini jangan banyak memperingati kemerdekaan atau ulang apa tuh, menyambut tahun baru mabuk-mabukan. Urang syukur seperti kita ini menyukuri ini nah. Nah, ini kada tepaling keadaannya, bukannya la in syakartum la azidannakum, itu bala nang turun nang itu. Nah, ini nih marmah kita di Kandangan Amuntai banjir pulang kotanya. Nah, mudahan jangan taka Martapura. Kita banjir sudah. Bilang haur banjir-banjir aja ini. Tadinya hujan-hujan aja pulang nah. Mudahan jangan lah. Nah, itu aja berdoa nih lah. Nah, jadi semua terjadi itu bujur aja sudah napa, dalam suluhi qadim tadi atau pada azal tadi. Bujur aja sudah, kita ada usaha ikhtiar, usaha ikhtiar kita menimbulkan pahala dan dosa. Lamun kita nang usaha buat-buat jahat, dosa karena kita usaha ikhtiar kita. Nah, itu nang nimbulakan, makanya zahir batin kita nih dua, harus tahu hakikatnya, tahu syariatnya, minta tuh. Jangan sabuting aja, ada mau menyala listrik pun sabuting aja makanya talinya. Padahal sabutingnya tuh nol aja kalau kada ada api nggak apa-apa. Urang nyambat ngapa din itu din nol tuh min lah. Rasanya kah? Plus kah? Hah? Aku tahu pada aku listrik di gangguan di rumah aku sorang aja. Cuma kada tahu ngarannya nang nolnya nang kada ada apinya gitu apa ngarannya? Plus kah apa? Kada gawian sorang jadi kada tahu. Nah, itu azali sama aja lah nang ngaran suluhi qadim tadi. Suluhi qadim dan yaitu keadaan pada azal itu patut bagi menentukan, si Tuhan ni bagus menentukan apa namanya. Nah, sudah perasa sidin dalam ilmu sidin bagus gitu. Ketiga ngarannya tanjizi qadim. Melangsungkan dia nang sudah dahulu, artinya qadim nih. Qadim itu lama. Itu menyinghaja Allah pada azal kalakuan yang ada atasnya mungkin pada barang yang senantiasa wujudnya. Artinya dalam ilmu Tuhan ini dasar dikuatakan, kada dirusak lagi. Itu ngarannya, iya ngarannya apa tadi? Tanjizi qadim. Nah, dan jisi kadim. Seperti surga ini dikekalakan, neraka sudah ada wahini. Anu, Lauhil Mahfuz ja tujuh tuh. Surga, neraka, titian siratal mustaqim nang dikakalakan, aras termasuk ya tujuh sebenarnya nang dikadimakan, kadimakan dikakalakan sambatannya. Nah, itu dalam suluhi tajisi kadim, Tuhan sudah merencana itu dikadimakan atau di selamanya tadi ditiadakan sidin. Kada diadakan, umpamanya aku, kada ditakdirkan sidin babini dua, babini tiga. Ada. Nyejar anu kan ya, jangan babini dua aja, tiga sekali. Inya nang bujur mana ya, nang ngalih tu ya babini dua, bini tiga. Inya nang bini tiga tadi, nang bini kita tuh ini malah mendorong, mendukungnya, rasain nyawa, artinya nyawa semalam ambil laki unda. Nah, nyawa ada lakinya diambil urang pulang, malah mendukung dia laki bini nang asal nih kita membawai nigai. Ini sudah pengalaman kalau di madu, apa lagi misalnya nang kedua ini nang hati nih. Nah, jadi mun sudah manigai maampatinya mana ja, cuma itunya nang ngalih lawan mendidiknya teh. Nah, jadi mun di Tuhan nakdirakan nang kada babini dua tiga kok, iya ngarannya itu nang mengadakan, tidak selamanya ngarannya. Nah, atau ada selamanya sebisa jua ya, dan nang dari surga tadi sudah diadakan, diadakan sini seterusnya gitu. Surga neraka tadi sudah ada ini siap sudah. Makanya neraka uiddat, disediakan, artinya sudah ada kalau lil kafirin, bagi orang nang kada percaya lawan sidin. Nah, ingkar sama aja, arti kafirin itu ingkar. Kada percaya lawan habar-habar ini nah, ingkar atau kafir ngarannya. Kita tuh bunyi kafir bunyi kasar banar, padahal kafir itu padahal kada percaya atau ingkar. Nah, siapa kada percaya habar-habar ini termasuk ingkar ngarannya nah. Senantiasa wujudnya atau adamnya, adam tuh tidaknya. Nah, tidak ditiadakan Tuhan, umpamanya. Itu Tuhan aja nang tahu, kita kada tahu nang selamanya diadakan sidin aja kah itu selamanya atau ditiadakan sidin kada bisa ada. Nah, itu tertahu, kada tahu kita. Kecuali Tuhan nang memberitahu. Maka adalah kudrat dan iradat itu takluk pada satu hukum akal jua. Satu aja, yaitu pada yang jais. Jaisnya, maksud jais itu bakal lain, nah, harus saja ada, baru saja kadada, itu nang ditakluknya kudrat iradat. Boleh ada, boleh kadada ngitu tadi. Itu takluknya kepada yang jais atau yang mungkin, kata-kata jais itu mungkin namanya. Mungkin aja kita arti mungkin tuh boleh ja, boleh kayak itu, boleh kada. Nah, itu jais lah. Jais di tauhid. Maka jangan salah sambat. Mun jais di fikih harus, hukumnya harus. Nah, harus saja. Arti harus di fikih itu digawi atau kada digawi, kada ada kisah dosa pahala. Nah, pada dasarnya atau cuma dia itu kalau ingatakan cuma dia di fikih itu nang ngaran harus pada fikih itu digawi kada digawi kada ada kisah pahala dosa. Bilanya digawi kada berdosa, ditinggalkan dapat pahala, itu ngarannya makruh. Ditinggalkan dapat pahala, digawi kada berdosa, ditinggalkan dapat pahala, itu makruh. Bila digawi dapat pahala, ditinggalkan kada berdosa, itu sunat. Jadi antara sunat makruh itu ngarannya jais. Bahasa Arab dipakai. Ini tafarukta dipakai lawan tauhid. Wajib lawan jais. Lain dipakai lawan tauhid. Nah, mun mustahil kada ada di tauhid dipakai minta. Kada ada kisah pakai mustahil. Nah, itu nang tafarukta bisa takapakai. Nah, Allah wajib bersifat kudrat tadi. Kadanya wajib nang lawanan badosa tu pang. Kalau wajib hukum fikih, bila digawi dapat pahala besar, kaya kita sembahyang magrib tadi makalah. Bila kada sembahyang, dosa. Nah, dosa ganal. Sembahyang ini jangan dianggap enteng. Ini banyak orang nang kada ngerti anu mata sembahyang ini dianggap enteng. Bah nang ibadah nang lain dibesar-besarakan. Padahal nang paling besar itu sembahyang. Sembahyang paling besar pahala, paling besar dosa ninggalkannya. Tapi ya sembahyang ini paling berat, ibadah nang paling berat ya sembahyang. Pinanya enteng. Enteng ya sakali gawi, tahan 2 hari 3 hari kada sembahyang. Kada kaya itu kan maksud Tuhan. Maksud Tuhan lima kali sehari semalaman sekurangnya. Makanya katanya kada if'al atau isna', kada. Kalau if'al perbuat, isna' sama aja. Ini aqimus sholata. Kata aqimu, tegakkan salat. Tegak itu syarat rukunnya dan saban waktuan sembahyang dan berwaktu-waktu, jangan dikumpul. Ini Johor taka Asar, syukur aja masih gitu. Ini napa? Mulai subuh kada sembahyang, Johor kada sembahyang, Asar kada sembahyang, Maghrib kada sembahyang, Isya, nah, berenteng sembahyang apa gitu ngarannya? Urang jama aja kada kaya itu. Jama itu nang boleh urang melayar Johor lawan Asar berkakaitan. Maghrib lawan Isya. Ini mun borongan kalima waktunya, cuma pulang toh. Nah, baik jua inya sembahyang jar pada kada. Bujur aja pang. Sembahyang lalu pang jar. Inya urang kada bicarakan apanya masalah urang kadanya nyawa salah jua mintu tuh maksudnya. Bila kaya itu sembahyangnya, urang kada membahas urang itu kada jadi baras banih jua kaya urang nang menyambatakan urang, padahal kan hukumnya betul salah. Bujurakan, nah, ya, kalau pang bahasil kada namun hasil dunia nang nyampaikan kini nah pahala banar diunting bila kada nyampaikan berdosa itu aja kada mengambil hasil lah. Sama aja kita ada anak itu jua yang penting menyampaikan inya mau kadanya itu masalah Allah Ta'ala beri petunjuk. Nah, itu artinya kadada masalah sembahyang tu perbuat kadada ya kan perbuat tu wayah-wayah handak memperbuat diperbuat lima kali semalaman seumuran nang itu mati mulai balik sampai mati kada kawa berdiri beduduk kada kawa duduk berrebah kada kawa berrebah begeteng tilantang terserah kada kawa dengan isyarat mata barang itu nah mun kada kawa lagi buat anu makalai nah. Bismillahirrahmanirrahim. Fatihah aja barang baca. Ruku, Allahu Akbar. Biar kada kadangaran jua Allahu Akbarnya, sami Allahu liman hamidah. Tidak misalnya sujud, kujupi lagi mata nah. Allahu Akbar. Antara sujud, cakatakan sedikit mata kita kelopak mata, Allahu Akbar. Sujud lagi, Allahu Akbar. Berdiri lagi, Allahu Akbar. Nah, kaya itu. Perintah Allah, ibadah nang lain kadada nang kaya itu. Sembahyang. Makanya pas wasta'inu bis sabri was shalah di Quran. Suratul Baqarah aja dah, cuma aku ingat nomor ayatnya. Minta tolonglah kamu dengan berbuat sabar dan sembahyang. Fa innaha lakabiratun, maka bahwasanya dua itu sabar dan sembahyang tadi lakabiratun, sungguh berat. Illa alal khasyiin, kecuali atas orang yang khusyuk. Hanyar kawa tegak. Nah, itu makanya di Quran. Suratul Baqarah aja itu rasanya baluman lagi anu ajusan dua, apa ajusan dua tuh? Sayaqulus sufaha. Nah, baluman itu nang pas wasta'inu bis sabri was shalah tadi. Jadi minta tolong lawan siapa? Lawan Allah. Ya Allah, Nabi Ibrahim aja berdoa, ya Allah, jadikan ulun ini urang nang cangkal mengerjakan salat dan anak-anak cucu ulun. Itu doa Nabi Ibrahim. Kita berdoa jua supaya kita cangkal sembahyang dan sampai ke anak cucu. Nah, kalau nang rami itu mana masuk surga berataan. Mun aku aja dina makan aja tuh di pasar, kecuali aku lapar banar mun aku sengorangan. Mun bajamaah tuh kawan, karena kawan nak makan, kada mau inya bilang pina kada liar makan. Nah, mun aku sengorangan ada urusan di pasar, cari napa kah? Kecuali limpat lapar. Hanyar aku ke warung. Kadang-kadang aku di warung gin kada kawa nyaman makan mahabisakan. Aku kada supan jangan anu jangan apa tuh urang gengsi. Nah, jangan ada kata gengsi urang. Menurut ajaran agama kita kada usah gengsi. Jadi jarku kada habis makan, ada plastik kah jarku buatakan ke plastik ku bawa bulik aja sisanya. Mun makanan, mun banyu kalau udah kawa kada minta buatakan di plastik pang aku. Tapi bisa jua aku baya pengantin anakku nang bini-bini teh nang kawin di apa ngarannya di Barabai subuh minum di warung kada habisnya panas urang handak tulakan buatakan di plastik di tentang wadah udah es gero gitu lawan isapannya julunginya nah sambil di motor kok. Han, jangan ngising. Aku minta buatakan banyu teh sisanya ngitu ke dalam plastik nang model urang maanu es ngitu, lawan isapannya. Nah, kada kawa kan manuntung kena mun plastik ngitu, mulai baisapan. Ah, gitu makanya. Jadi nasi tadi nang aku datang di pasar, kujulung ka anak istriku, tamakan. Nah, kada nyaman artinya makan nasi aja saurangan kada nyaman, banyaman-nyaman istri di rumah makan undang papai. Lawan tarung begoreng. Makanya kasihan anak biniku, aku aja lah nyaman ngetek di sini. Nah, mudahan bini kita kaya itu jua pulang. Mun inya setia, kasihan lakiku. Nang cariakan duitnya aku ngetek di warung. Duitnya inya nang cari, kada kawa. Nah, jadi mun bini nang setia, minta pundutakan aja, bawa bulik aja. Rami makan sakawanan nah, bagarunggung. Ikam bagarunggung batiga aja jua. Ya Allah. Nah. Surga maginnya. Masuk surga, kada ada bini, kada ada anak, kada ada cucu, rami lah. Rami mata, mun bagarunggung, ma, aduh raminya. Nah, kaya itu kita. Dia handak bahagia sendirian di atas penderitaan orang lain, nang menderita anak istri padanya. Hanya lah. Urang aja gin kada purun, apalagi anak istri kita nang menderita. Nah, itulah ajaran agama mestinya, harus rasa apa, kasih sayang bersama itu lawan kawan-kawan kita, lawan keluarga kita lah. Jangan handak nyaman sorangan aja. Jangan handak masuk surga saurangan. Itu tuh babawaan. Makanya guru-guru tuh naguri, pokoknya nah mamadahakan sidin kalumbui masuk surga. Cuma nang sarik itu jangan dianggap anu, jemaah dia, inya kada paham. Nang lamah itu katanya kada paham. Nabi aja berdoa lawan umat sidin nang sarik sidin, "Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Han, hai Tuhanku, beri petunjuk kaum ulun, inya ini lantaran kada paham, kada tahu bahwa ulun ini niat baik, ulun inya nyariki. Kafir Quraisy nih sampai sini hijrah. Tapi sini hijrah mencari kelonggaran madanya, mudanya kada kawa anu, kena mun sidin kekuatan ada, sidin balik pulang dakwah. Nang inya sikira kada wani. Pas jua ya, Fathul Makkah itu tahun ketujuh biasanya balik ke Makkah sidin, serang sidin. Tapi bukan untuk perang, menyuruh Islam. Jar Nabi, bila ikam naik ke rumah Abi Sufyan atau ke masjid atau diam-diam di rumah, ikam selamat. Bila wani mahadang aku di jalan tuh handak mati nyawa. Naikkan, han, kada nang harus turun sini, kada ada Nabi gitu. Nah, ini sikap Islam lah ke Makkah. Nah, jadi Abu Sufyan terketuk anu dileh ucapan Nabi itu, sabda Nabi tadi. Abu Sufyan pemimpin kafir. Rasulullah sih handak aman ja ke rumahku. Ai, berarti Rasulullah lawan aku ketuju aja kada dandam. Nah, akhirnya lama-lama ini gaya Rasulullah, Abu Sufyan masuk Islam. Kita hancuri rumah Abu Sufyan, kada ada Nabi gitu. Mun kita sekolah, ingat nang kepala penjahatnya. Sidin bisa maanu ya, manukari hati urang tadi. Nah, Abu Sufyan masuk Islamnya Abu Sufyan akhirnya lah. Nah, jadi banyak nang naik ke masjid, banyak nang ke rumah Abi Sufyan, ada nang bertahan di rumah. Jadi perang, menang Islam, ya ada kisah pematian nah, cuma berhala dihancur sidin. Lalu bacakan sidin, ja'al haqq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa, dagung, dagung. Nah, berhala dihancur di semuanya nang 360 itu. Hingga di situlah berakhirnya kisah berhala di higa Baitullah, perang Mekah. Berhala itu kada Nabi aja pang hancur, sahabat jua. Nah, diramuk semuanya, dibuangnya kalau pamannya wahini pang diulah tembokan langgar, kada apa-apa jua pang. Patung gitu. Mun dua tiga truk ada sama mun 360 itulah. Tapi urang kebencian maka satu gawian kada bagus dibuang urang jua. Nah, inya sebenarnya berhala itu kada bersalah. Manusia kalau nang salah nyambah inya. Inya kada dinyuruh. Nah, tapi kisahnya jar gitu, jemaah dia berhala-berhala itu masuk neraka kena. Kasihan han, ya bersalah makanya. Ya kayaknya kau indah tuh indah sambahnya manusia nih. Jadi dimasukkan neraka, menampaiakan barang bukti modelnya dina kaya urang kafir, nah Tuhan nyawa semalam, nah kawalah nolong mintu kena dalam neraka nang nyawa sambah-sambah di dunia ini nah ya inya aja dalam neraka ya hormatnya minta keluarkan inya. Nah, iya nang birai jebek jar urang bahari itu. Nah, iya masyarakat disuruh menyembah kaya situ pulang. Jangan digaduhi. Penyesalan di sana tidak ada arti lagi. Ya, cuma dipuasakan Tuhan anunya nih, artinya apa ya kita mengungkap kesalahannya tadi, perhitungan duitnya. Nah, itu suluh kadim ngarannya lah tadi. Dan itu keadaannya pada azal itu patut bagi menentukannya. Ketiga, tanjizi qadim, artinya melangsungkan yang sudah lama itu direncana. Itu menyinghaja Allah pada azal kelakuan yang ada atasnya, mungkin pada barang yang senantiasa wujudnya sudah dikadimakan, atau adamnya dikadimakan jua sudah kadada salawasnya. Model aku tadi punya babini tiga empat tu nah kadada umpamanya, umpamanya kada tahu jua kita masa akan datang ini. Nah, bisa aja di anu Jumadi kena aku tengah ada banyak ja bini. Bah Nabi gin bah mati Khadijah jua yang banyak bini gitu. Ini sudah sulih kadim jua nih gitu. Maka adalah kudrat dan iradat itu takluk pada satu hukum akal jua, yaitu yang harus tadi. Nah, harus bisa berubah. Kada nang wajib atau apa tadi? Wajib atau mustahil kata ke situ. Nang jais, jais tadi, jais pada tauhid lah. Nah, nya jais tu ada di tauhid, ada di fikih sama, wajib ada di tauhid, ada di fikih, jangan taparukta gitu. Kesembilan, nah ini kita habis sudah bicara kudrat iradat, kudrat iradat yang banyak lah anunya, terangannya, takluk-takluknya pang. Apa itu bacaannya? Jumadi. Ilmun kala, jangan alam. Alim bisa jua baca itu. Alam bisa, alim bisa. Karena ini sifat Allah Ta'ala, ilmun, mengetahui. Jadi ini Tuhan tahu kayak kita ini bertahan. Salah baca, apalagi hati kacau oleh galau. Ada bacaan apa itu? Itu ilmu, tahu Tuhan bersifat. Mbah itu kalau kudrat, iradat, ilmu. Nah, cuma itu bahasa Arabnya, di ilmu. Nah, mengetahui Tuhan. Pengetahuan Tuhan itu kada terbatas, mata seluruhnya diketahui Tuhan. Nang halus kah, nang ganal kah, asal ada aja. Mun kada diketahui Tuhan, kada ada jua pulang. Nah, asal ada aja. Maknanya mengetahui. Nah, arti ilmun. Maka diketahui akan yang di dahulu, nang dahulu bahari-bahari kada bisa kada ingat Tuhan. Ada kita yang kita nenen kada ingat kalau maka kan ingat lah. Apalagi jar dalam parutnya ingat lah kayak apa rasanya. Makinnya nenen aja kada ingat. Mun lain kayak mamanya bisa ingat kok. Nah, urang nenen lawan bini boleh kada? Boleh eh. Mun inya hakun, surang hakun. Sudah kita jujur kalau. Jadi cuma mun ada batakun tu urang boleh eh. Nah. Bini kalau aslinya urang laki bini itu senang menyenangkan lah. Nah, mun nini lawan mama maksudku tadi, kada ingat kita. Nah, apalagi dalam parut. Tuhan nang bahari-bahari banar, nang sebelum ada Nabi Adam tuh sampai ini kada ada nang lupanya. Sebuting kada ada nang lupanya, itu karena ilmu Tuhan. Ada kita nu kada ingat lagi. Mbah lawas. Ada nang hari ini belajar, isuk kan kada ingat pulang. Kan? Itu kita manusia. Makanya kan di bahasa Arab, makanya banyak bahasa Arab ini diambil oleh bahasa Indonesia, insan. Insan itu ya palupa mananya, nisyan. Makanya bila ada orang lupa tuh jangan terlalu disambati. Manusia ngarannya bisa lupa. Nah, jadi insan tuh mananya lupa. Dunia, an orang Indonesia dunia juga lah. Cuma harap dal, nun, ya, baalif tuh tulisannya di Latin, di Arab, dunia. Maknai diulah bahasa kitanya sapandang atau singkat. Nah, itu sudah dipadahkan aja, dunia itu supandang aja. Nah, kada lawas. Aku nih asa anyar masa kakanak jadi kai sudah. Mun gani belum bakai, jadi kai lagi han. Salah kasih gani ya. Bujuran ku nyaranakan kalau pina kada sampat namuni ikam, nah ini kasihan anak. Nya salaman waktu kawin tuh nang penting salaman lawan ibu bapak. Nda ada lagi abah mama apa. Nah, nah. Nah, aku gin anu gini ya pikiran kita lagi bahari tampulu mama ada mamaku abahku pina garing-garingan sudah. Nah, jadi baik aku babini ja matiku itu lantarannya aku pulang babini. Lawan niat babini itu pulang manahan maksiat. Nah, kalau pina maksiat. Jadi berpahala kita. Ketiga, menurut sunnah Rasulullah dan para wali-wali. Ada babini Allah. Nah, itu mun kawa supaya anu bacucu. Pada ikam mun barikin bujur tuha pada aku ya kalo, kada bacucu lagi. Aku sudah bacucu. Berapa cucu kok? Dua setengah sudah. Ya, dua setengah. Lima kah? Lima. Anu ikam dulu pada aku. Nah, dua setengah mangkali cucuku yang dalam parut sikung, dua nang di luar sudah. Dan yang lagi akan datang, dan yang sekarang diketahui Tuhan, nah, akan datang tahu Tuhan. Dan sekarang nang wahini artinya, nah, semuanya diketahui Tuhan. Rambut kita saban tikungan ini tahu bilahannya Tuhan. Makanya kita juga kada tahu, makanya ya pada pintar banar, alim banar, jangan. Dan dengan ilmunya yang satu, satu aja ilmu Tuhan, kada bilang-bilang, tapi lengkap dikata sidin. Maka diketahui barang yang di dalam tujuh patala langit, tujuh lapis hati patala itu bahasa bahari makanya tujuh lapis langit diketahui sidin, tujuh lapis bumi diketahui sidin. Nah, apa nang ada? Nah, tujuh patala langit dan bumi, bumi artinya tujuh jua. Tahu sidin semuanya apa yang dikandungnya. Hingga kaki semut. Kaki itu batis kalo. Batis bahasa kita. Batis samut yang hitam, batis samut hirang pulang. Pajah lampu tangah malam, hujan tabat, uma kadapnya, malihat tahu aja sidin. Batis samut hirang, kadap pulang. Nah, tahu aja sidin ke mana inya melangkah. Di dalam malam yang kalam, kalam itu ya gelap. Nah, kalam. Nah, untuk kita sekarang kalam bapandir pulang. Ada melihat kata, runtutan katanya, nah, kalam itu kadep. Nah, kalam di sini. Dan diketahui pula barang yang terlintas pada hati, hati kita masing-masing. Nah, ikam di hati ikam napa, Man? Anu, Jumadi, ikam teh, Didin, aku jua. Apa di hatiku ada pikiranku nang terlintas di hati itu? Tuhan tahu. Makanya mun kawa jangan nang kada baik terlintas di hati kita. Tuhan tahu kada supan lah. Tuhan pulang kada ingat lagi nyawa pernah terlintas ari anu-anu jar, cuma pengen padahkan sini kena. Ini model kita ini Allah bari CCTV sampai ke hati kita diketahui Tuhan. CCTV sidin, CCTV kita nang ini kebanyakan jar di ruang WC aja kada anu, kada ada di CCTV. Bisanya bajinah kan orang nang nakal di situ karena jarang orang maandak CCTV di dalam WC. Mun di andak CCTV di WC kelihatan nih orang membuka ngitu. Banyak nang kada mau makai WC situ saku dini pulang. Ketahuannya ada CCTV di situ. Kelihatannya itu nang ganal nang halus. Ikam aja kalau mau lah bakal masuk situ. Ada, aku aja nggak ada akun jua. Namun Allah Ta'ala nang itu kan di mana aja ada, seakan CCTV sidin tadi lah kelihatan nampak di sidin. Cuma Tuhan itu mun kada perlu sidin kada mau ya artinya nyampe kaya urang. Mun kita coba mun kaya itu bisa ngisah-ngisahkan kaya urang. Dan barang yang memandang khianat oleh mata diketahui Tuhan. Memandang khianat oleh mata apa maksudnya maka? Ya pahamannya nih nang ke situ nah, kucangang mana? Lah aku nah maliret kaya Amat atau Ki Didin, dah kisah cangkang ke situ aja nah aja. Liritan matanya, ya. Mata khianat urang mana bisa jua. Itu. Tahu Tuhan. Nang kita menjeleng bisa aja nah kaya itu situ tah nah aja ngilar-ngilar tahuan Tuhan. Nah. Main mata kita. Hah? Main mata. Main mata. Kaya itu nah bakal lah. Ya, itu. Kejip-kejipan. Kira-kira ah, orang tahu jua bang. Ada ikam benar ikam gitu main mata lah. Kira-kira aku udah kaya itu. Barang yang memandang khianat oleh mata, ya tadi cangang ka situ bedah kilarannya ke lain, misalnya lah. Maka diketahuinya oleh Allah yang maujud pulang ketahui nang ada dan yang makdum nang kadada, apa nang ada, apa nang kada tahu sidin. Semuanya nang seluruh alam, kada dunia aja, bawah langit, apa, ke atas langit, ke bawah bumi. Maka tiada dikatakan ilmunya itu wahbi. Nah, apa pulang kata wahbi? Wahbi itu barian. Ada kita kan apa? Kada kita ini, ilmu kita bukan jauh wahbi. Kada jua. Kada diberi Tuhan, diperalat sidin lengkap benar aja. Dibarikan sidin kada jua, makanya diambil sidin bisa. Mun kita kada nyukuri kalau diambil sidin ilmu kita. Nah, jangan merasa paralimnya. Dan iktisabi, diusahai, kada jua. Iktisabi itu diusahai. Jadi tahu kan diusahai mun kita Belajar kalo, nah itu supaya tahu belajar mun kita Tuhan kada kadim jua ilmu sidin, kada mulanya kada alim lalu baalim, kita nang kaya itu Tuhan kada. Kada didahului oleh kada tahu tu lalu tahu kada Tuhan dasar aslinya. Nah itu nang ilmu nang asli. Dan daruri kada jua Tuhan, dan nazari kada jua. Nah, pada daruri mudah. Itu nah Din, dua tambah dua berapa Din? Daruri Din ai ngarannya. Kanakan TK gitu, saya tahu yang lah maka mun sudah itu pang 750 dikali 17 berapa? Nah, nazari itu ngarannya mun salah bapikir. Dia pang makai ambil kalkulator dulu nih jar. Atau hitung batulis, itu termasuk nazari. Jadi Tuhan itu ilmu daruri kada, nazari kada, lebih dari itu nyamannya. Nah, ada nang ngalihnya kaya Tuhan. Nah, bila ada ngalih lawan nyaman itu kalo. Jadi Tuhan kada kisah nyaman, kisah anu mudah itu kan ada ilmu Tuhan. Kita nang bisa nang kaya itu. Nah, hingga sini dulu, mudah-mudahan dengan berkat kita baca kitab ini Allah Ta'ala panjangkan umur, dimurahkan rezeki halal, diampuni dosa-dosa kita, ibu bapak kita, jiran tetangga, keluarga kita. Mudah-mudahan kita sekalian mati dengan Allah, mati beriman, dikumpul dalam surga. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Allahumma astur 'uyubana wa 'uyuba mu'allimina wa la tasbari katimana wa faqina fid dunya wa alimna ta'wil wa rahmatan nabiyyin mizal mursalin ilhamal malaikatil muqarrabin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.